Hello friends, akoina hojik tawgodoriba program asina akoi string gi mamang da tawkiba string adugi makha tarakpani aduga hairiba hojik tawgodoriba si string si karam karamba mawngda magi string gi leiriba value sing ase pb yabagi habadu adu akoi charakpa yengsi akoina any string value piba pamagadi akoina string sumai lakse string s1 equal to aina akoi sumai haisi just rama haige rama sumana pirisu ko adagi atopa we amana string s2 equal to new string harga koina first bracket sigi manungda rama sumana haiba asichu kesum akai belite ko adi string s1 equal to rama se sigi rama koina direct s1 equal to rama haina pibase asina traga se koina string s2 equal to new string s2 is when object create tawagi monga tawraga akoina value si pisil asu yaiba si su kesum akai leiteba ado akoina string s1 amadi string s2 si makoi ibagi initialize tawagi mong se khenabagi matungina memory da magi difference khara di laiganeba ado memory gi difference laibado adugi matang judi akoina online da sida akoina punna explanation tawbada khitang khudong cha roi ko ai makha tabada kona atopa karamba mongda mayam da explanation tawba yabagi habada yanke ado ahan bigu endi hoje koina sida tawba yaba haragadi string s1 se asigi s1 si rama leire ado s2 dusu sumaina rama se asigi mawngda hapusu yai harineba aduna hojik s1 gi mangda rama yawgani s2 dusu rama yawganeba yawdi habada koina system out print ln hapagi yengse print ln s1 hapse run tawri yengse program se sumaina koina s1 da aina only s1 khak thamkan da string s1 rama leire adu system out print ln de s1 thambagi ni rama laise koina kai gomba sidi s2 thambaga di amu yengse s2 dusu rama lai ko sida s2 dusu rama lai eba adu koina s1 adu s2 ani mak thambaga di amu yengse ko sida s1 and s2 and s2 siso rama in lakane aduna akoina any string gi value magi initialize tawbase akoina direct sumaina string s1 equal to haraga double inverted comma sigi manungda akoi gi pamiba character sing do adu hapsin biare natraga na akoina string s2 equal to new string haraga first bracket se asigi manungda double inverted comma se asigi manungda akoi hap ningiba akoina character sing do adugi do asi manungda hapsin geneba adu akoina sop da akoina string 1 gi string s1 gi s2 ga low hena system out print ln di ani bu thamga ne compulsory nateba aidi aina da ka lebi s1 gadang pamagadi s1 gadang sop thambi gane s2 lo thokrasu yaiba sise s2 pame khalo sigi s1 se asigi se lo thokrasu akai bu leite aigi da ka gi matungina adugi adu khatang akoina string ji thamganeba adu makha taba atopa my basic koi basingi dai si dolo sinjarage aduga just ai mathangi video da only string gi my value sing se sumaina khitang access tawagi for loop sinaraga aroi boina next video de koi string gi oiba logical section da program ama laksi ko ado hojik endi sigi video se di magi string declaration tawagi natraga string gi basic sing gi oibadi sigi video sin loidune ado next ki video si string di string oiba adubo asina for loop sinaraga logical section da laksi